tikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino, ndipo kuchokera kuno ku Times Television TTV tafikanso ndi programu ina ya Tikudziweni, programu imene timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana amene ali ndi nkhaniso zosiyanasiyana zokuti timve. Programu ya lero muli ndine Wonder Msisia, ndipo alendo athu ndi abusa Edna Navaya amene ndi a moderator a Blantyre Synod. Ndakulandirani tu abusa. Zikomo kwambiri abusa Msisia. Choyamba kodi abusa Edna Navaya ndi ndani, amachokera kuti, kukhazikitsidwa kukhala abusa liti abusa? Tufuna tiyambire pamene papa tisanayambe macheza onse. Mbusa Edna Navaya ndi mayi okwatiwa, ndi mamuna wache Rapson Navaya naye ndi mbusa ku Sisebiko. Komweko. Chabwino. Tili ndi ana ndithu ochulukirapo, komanso kumuzi kobadwira ndi kumangochi ndine muyawo. Nditabadwira kumangochi choncho, makolo anazasamukira kulunzu chifukwa cha ntchito. Koma ndili wachicheperebe ngati sindikuyiwala wa 3 years, anazanditenga chemwali atapeza banja, ndipo chemwali aja amakhala ndi amuna wo kuThondwe kumene andilera kumene kuja maphunzira skulu yanga pa Thondwe Primary School, ndipo ndinasankhidwa pomwe paja kumapita ku Stella Maris. Kumeneko nachita graduate 1988 nayamba a temple teaching. Ndipo gwira chaka chimodzi ndi pamene ndimapita ku Domasi ku TTC. Kumene kuja ndinachita graduate 1990 ndikukhala mphunzitsi wa ku primary imene timati T2, mphunzitsi wa grade ya T2. Ndiye kuchoka pamene popo ndili nkati mophunzitsa kunazapezekano kuti ndinachita chisomo. Nthawi imene maphunzitsi T2 amaoneka ngati kuti ndithu amatha wachita ujeni promote kupita kumapita ku CDSS. Ndinapita kumamba makaphunzitsa ku CDSS kuchingale uko timati kwa Balamanja. Ndipo ndachoka pamenepo ndi pamene amchaka cha 1995 ndinayamba kumva mayitanidwe. Ndinalemba kalata yofuna ubusa, sindinayankhidwe. Malembera kuti timalembera ku presbytery. Munali nthawi imene munali kali kusisi, koma mapemphera ku CCP. Ndili wa CCP no pamene. Chabwino. Ndiye pamenepa ndalembera pamenepa sana nditenge. 96 sana nditenge. 97 ndi pamene ndimaona kuti sopano akunditenga. Ndinachita chisomo. Ndiye kumapeto pamene ndimachita graduate ndikuandikira kuchita graduate 1999. Ndi pamene ndikuona Synod sopano yavomereza azimayi akhoza sopano kumachitidwa kuti nthawi imene mapita Synod isanavomereza, koma anakavomereza chaka chimene ndikuti ndasala miyezi yochepa kuti ndichite graduate. Ndiye anabweresa ma conditions ena kuti koma azimayiyo achite reapply kufusiranso ubusa. Fwa nthawi imene je makhala ngati kuti amangobwera kuchita theology. Ndiye sindinachedwe itu. Ndinachita machayi kulemba kalata, ndi pamene kena kwa mandivomereza anandichita licentiate. Kena kunditumiza kulunzu ku South Lunzu CCP. Ndili ku South Lunzu CCP ndikumene ndikuti ndakhala pa probation yanga mpaka nakuchita kukhala ndi supervisor awiri. Supervisor oyamba abusa Chinkwezule anamwalira. Komanso tenga supervisor wina amabusa Nesa ndekatu nanga sindikuyamba kumene nthawi imene yobusa ngati nzimayi oyamba kukhala ambusa. Ndiye ndinachita probation yanga icha mu chaka cha 2000 ndi pamene sopano amandichita kuzozani 2001 ndi mene amandizoza kukhala nombusa. Ndiye ine amene ndili pano. Maphunzirowo ndikoza unena kuti ndapanga kumene kuja ndinazabwereranso kuchita ndinatuluka kumene kuja ndi bachelor's, then ndinabwerera ku chango kachita UCE. Kenako 2016 masters. Koma masters yo inali ya psychology. Advanced psychology. Ndiye anama ndifuza ina mai. Maphunzira kale mupita ukachita psychology, ukapanga masters ya field ina. Kodi inu ndiye kuti mufuna muzasiya ubuzire ni mati hai.
ineyo masters iyi maphunziro awasa advanced psychology kwambiri ndimayang'ana mbali omwe yang'ana munthu mwika pa center imene ndimalakalaka kwambiri ndikamachita ubusa wanga ndizimuyang'ana munthu watunthu chifukwa azibusa kawiri lapani mubatizidwe mukalowe kumwamba kuyiwala mavuto a munthu uyuyu. Ndiye ine ndimayang'ana kwambiri psychosocial support kusoweza kuti sopano ndi maphunziro amene ajawo nagena knowledge imene ndikamachita approach kumuyang'ana munthu pomutumikira ndimayang'ana kumphu wonse tunthu kodi munthu icho kunchitisa kuti afike apa ndingoyang'ana kuti ndikamulalikira munthu akudwala andimva kodi chikhalidwe chakuchita munthu uyu ngakhale ndimulalike sakusinda chifukwa chani sakusinda ndimayenera kuti ndimumvesese munthu kuti ndikamamufikira ngati ine mbusa ndimufikirenso ndi chosowa chake chakutupi ngokuti nzofunikira azibusa kumakhani maphunziroso omuzi wa munthu ndikumumvesetsa kuti pomufikira muzimufikiranso molingana ndi chosowa chake. ino sopano ndinu moderator wa ku Blantyre Synod nkumafunsa kuti kodi ngati moderator wa Blantyre Synod muzitani mmatani? Tikati moderator wa Blantyre Synod ndekuti ndamene ali mayi oyang'ana zauzimu pansi pa CCP Blantyre Synod akakhala bambo ndeti machitate amene amayang'anira synod yonse kumbali ya uzimu ndekuti inenso pano ndi kholo la uzimu CCP Blantyre yonse komanso ngakhale tikoza kunena kuti ziko lonse la Malawi chifukwa tikamakamba za Chikristu sitikungoyang'ana Blantyre Synod moka koma tikuyang'ana Khristu onse komanso amene pamodzi ndi onse amene atizungulira chabwino ngati ma citizens aziko lino. Chabwino nde inu chisankhochi sichinali choyamba chimene mwapambana kukhala ngati a moderator chambuyo chija mudafunanso mudapikisana nawo koma sizinayende apa zayenda ndinu a moderator munakapanga chani chosiyana padakali pano chimene chapangisa anthu kuti aone kuti no yafika nthawi sopano kuti abusa Navaya atitsogolere ifeyo ku Blantyre kuno ngati a moderator athu? Kungoyankha funso limene lolo ndikunena kuti palibe chilichonse chimene ndapanga kapena kukonzekera kwa mtundu wina uliwonse koma Mulungu ndi wa nthawi imene ndidayima chifukwa anthu anandiyerekeza. Tikamayima pa chisankho umayembekezera wina kapena kuluza komano pamene ndimayima nditalephera ndinavomereza ndinadziwa kuti Mulungu ndi wa nthawi ija sinali nthawi yanga ndi nthawi imene Mulungu adafuna kuti agwiritse ntchito adindo amene amapitiriza teremu yawo yachiwiri kuti apitirize teremu yachiwiri abusa ambolembole ndipo pano chimene ndimachita sopano ndiye kupemphirira abusa ambolembole mmene amakwanisa sopano matemu awo awiri ndiye sopano kunali kuzipereka pamaso pa Ambuye kuti Ambuye mwina nkutheka ingakhale nthawi yanga ndipo chimene ndimachita ine ndiye kupemphera ndithu ndambuye maufuna kwambiri kodi alipo samafuna palibe samafuna mbali abusa maufuneti kodi alipo samafuna udindo palibe amene samafuna udindo udindo makamaka wa nchalichi chabwino abusa ndi udindo wabwino kwambiri chifukwa tikuyang'ana kumene ngakhale Paulo akulemba makalata ake kuti amene akukhumba udindo amene wakhumba ntchito yabwino kapena ndi utumiki wabwino udindo ndi utumiki wabwino nawonso umene ngakhale Mulungu kumwamba akauvomereza iwenso nkuzipereka iyayi umaona kuti ndi chinthu chabwino ndithu ndiye udindo ndimaufuna kwambiri ndipo ndi chifukwa chake ndimakhala kupempherera kuti Mulungu ayankhe mmene wandiyankha ameni kumwamba kulemekezeke kumodereta ujando umenewu ndithu abusa. Now abusa mudayitana athu mumpinga njira kuti akhale ngati mulendo ulemekezeka nde anthu nkumati kodi abusa samaziwa kuti zimene zimachitika mwina ndi olemekezekawa apa amene adabwera pamwambo munaganiza bwanji poti anthu ena aona kuti kuchechi kumene kukhala kolungama? Choyamba ndimangofuna nene kuti tivomere kuti ngati synod inayitana ngakhale nthawi imeneyo sitinali mu office nthawi imeja tinali tisanasankhidwe
komano sinodi tivomere kuti inawayitana. Pamene amachita chiganizo kuti awayitane, sindinganene kuti kodi kwambiri amayang'anira ziti, chifukwa timayang'ana mlendo olemekezeka. Pamene tikuchita ma functions amene aja chaka nthawi ikakwana biannual iliyonse timayenera kuyitana mlendo olemekezeka. Ngati function ya uzimu timayenera kuyitana mlendo okuti ifenso atilimbikitse ngati tchalichi mwa uzimu. Komanso kunena mmene mwanenera kale abusa kunena kuti tchalichi chimamulandira munthu wina aliyense. Nkutheka pamene atakhala pansi anangoona kuti mlendo amene tikumulandira pokhala kuti ndi mlendo chali chite accommodate wina aliyense tiyende naye, koma sindinganene popeza po nthawi imeneyo ndinali ndisanalowe mu ofesi, koma mlendoyo ndithu anayitanidwa ngakhale enafe tinali tisanalowe mu ofesi. Mwachidule abusa ndiyankhe choncho. Chabwino. Kodi abusa nkhani inanso imene kunjaku sikumatha ndi mchitidwe wa aneneri, mchitidwe wa akulumpingo, mchitidwe wa zibusa, madikoni, nkhani zosatha yayi. Iyayi ukukhala ngati wakwaya abusa apanga naye zotani. Iyayi ukukhala ngati abusa wagwidwaso akupanga zakuti. Iyi ngati sakutamba adali nkachibwenzi kuseriko. Iyayi ukukhala ngati ndalama momunso apisiliramo. Khala ngati kutiso mutchali chimuso mwalowaso ziwandaso kwambiri abusa. Zimene nazo zikumagwesa ngongono kuti kodi nanga ndiye tipita kuti. Chifukwa kumene tikufuna tithawire ku chechiko taone nazisogolera athuso zimene ziyango zimene akudusamo. So khala bwanja abusa pamene kumakhala ngati kumveka nkhani zosakhala bwinonso anthu amene atumiki ake a Mulungu. Zoona mtumiki wa Mulungu pano woneka ngati sopano utsogoleri makamaka wa mpingo wasuluka. Sitikukamba za mpingo wa CCP woka. Nkhani zimene timazimva ndizochokera zokhuza mwina azisogolera mipingo ina yonse mwina tingonena kuti mosachula mpingo umodzi. Ngakhalenso akhristu, ngakhale tingoti anthu opembera. Mbiri zimene zikumamveka zosatengeranso ulemerero kumwambayi. Kupezeka mwina akula mpingo ingakhala abusa amene agwidwa pakuti. Zonsezo kuzifufuza kuoneka kuti ndizoona. Koma nkhani yonseyi tayiwala mayitanidwe. Mukawerenga Galatia chapter 1 ndime 1, Paulo akufika mozimva yekha kuzinyadira kuziyamikira. Ine Paulo mtumwi woyitanidwa osati ndi munthu koma ndi Mulungu. Kutsindika ine oyitanidwa ndi Mulungu osati ndi munthu. Pamene Paulo amafika pakuti ndina oyitanidwa ndi Mulungu, anali ataziwa kuti alipo ena azisogolera nzanga, azibusa nzanga, azitumika nzanga amene ayitanidwa ndi anthu kapena aziyitana okha. Koma oyitanidwa ndi Mulungu ndi amene amayima pa choonadi ndipo sagwedezeka, ndipo samachita compromise utumiki wake ayi. Kufika pena umafika kunena kuti ayi hapo zinangondipulumuka, si oyitanidwa ndi Mulungu ayi. Mphamvu zake amazitenga kumwamba. Ndiye kwambiri zikuoneka kuti mwina azitumiki choyamba tiyang'ane background yathu kuti tinayitanidwa adi. Fa munthu amene wayitanidwa samachoka pa choonadi kuti ayi ndiyambe kenda chita izi ndi ndibwereranso pa utumiki pacha. Oyitanidwa ndi Mulungu. Woyitanidwa ndi Mulungu sanena kuti mwina amvetserere kapena mwina asangalase anthu, koma amayima pa choonadi ndi oyitanidwa ndi Mulungu. Ndiye ndimati nzifunsa mama popitirira pa nkhani ngati yomwe ndino pena ndituma umboni kumabwera zinthu zooneka ndi maso anthu kuvomereza kupeza kuti ndeti zitani zithawa kuti munthu amene sangatisogolereso nanga munthu amene akumveka kwagwidwa ndi zimenezi apitirebe kumatitumikira ifeyo basi azima pa guwa la Mulungu nkumatiuza zinthu yeti tikuziwa ndithu umboni tili nawo kuti uyu adachoka kale ndithu pamaso pache pa Mulungu. Zimene akutiuzazi sakutijesa ziwanda amene ngati zili ziwanda mwina zonyenga ndi kuti tonse muno tutengamo ziwanda zoti tikachoka muno basi ndithu zuzika nzigolo. Abusa tu mtumiki wa Mulungu mafunso amene mukufunsa ndi amene anthu amakhala nawo. Ndikukumbukira imene ifunso mwafunsa ali kundikumbusa ndemanga imene wina anayankhula mkulu wa mpingo. Akulu wa mpingo oto alipo ena amakhala ngati ndoti akulu wa mpingo koma kuseriku adakasangalasa mo wachani
kugwiragwira ndi akamapita makuja amakumana sonta azibusa ndi anati ineyo ndikanakonda mwina busa wanga yekha asamachite zimene ndikuchita ine, koma ineyo mwina andisiyire ine, kaya ndikumwamo wandizimwa ine, kaya ndikugwiragwira ziwerewere ndizigwira ine, chifukwa ineyo amene akuyenera kuti sopano andithandize ndisinthe ndikuyamba kuyenda sopano muchiyero mungwiro ndi mbusayo. Sono ndikamaona busa akumwa mowa kumene limodzi ndi ineyo mowa, ineyo zimandichitisa kuti sopano ndibwerere mbuyo kwambiri. Munthu akuyembekezera kuti iye akhoza kumwa mowa koma busa asamwe, iye akhoza kuchita ziwerewere koma busa asachite. Ndi mmene mwanenera nthawi zina akamona munthu amene ali mtsogoleri wa uzimu akuchoka pa choonadi, zimapereka mwina kukhumudwisa mpingo wonse, makamaka ukakhalanso kuti ndiye munthu amene uli pamwamba pampingo mmene ndilili ineyo. Nkumati moderator ndi akandione tsiku lina ifo sindira kuna amati bishop ngamati archbishop ndiye udindo wa inetu. So muno ndiye akamuoneswa ku archbishop uja kapena moderator uja kapena general secretary ali limusi kumagawana kumaponyerana maboto kuti umenewo koma tu ni Kristo wao. Musaone ngati Kristo yakamachoka apa palibe kanthu kayazigulirana mo wazisekererana, koma amene mwampweteka kwambiri moyo wake wauzimu akapita ku nyumba amene yuyo mwambwereresa kumbuyo ndipo mwamupha ndinuyo. Ndiye zimachitika choncho kuti ngakhale sangabwere poyera kuti ayi inuyo tumukuoneka kuti utumiki wanuwu ineyo kundivuta kwambiri wandivulaza, koma amakhala akufa ndi cautious imamupweteka kwambiri, ndipo amaona ngati kuti ngati ali wasisepi kusisepi kulibe chipulumutso, kaya ngati wa mpingo wina kumpingo umene unkuuchula ulibe chipulumutso. Koma no tinayenera ife ngati asogoleri azauzimu amene tikusogolera za uzimu, ifeyo ndithu tichita lead by example. Zimene ife tikuchita ngakhale pa pulpiti paja faso onse amene amakwera pa pulpiti tili ndi mphatso zosiyana-siyana, koma ife pulpiti yathu izikhala chitsanzo chathu chabwino kuti anthu aone ulemerero wa Mulungu kupyolera mwa ife. Ehetu mtumiki wa Mulungu. Hayi mukumveka abusa. Now kupitirira ndikucheza kwathu Paulo tikunkamba apa akuzatulukiranso tu Paulo yemwe uchayo chakunena kuti ineyo ndatumidwa osati ni munthuyi ni Mulungu. Akuzatulukira ku 1 Timoteyo 2 verse 12 akafika pa 14 akukakamba za azimayi tutu. Paulo uchaso akuti azimayi khani chete mkachisi pamaso pa Mulungu, chifukwa inu simungatumikire amuna kapena abambo, koma mukhale chete nkuvesera mwachete chifukwa mulibe ulamuliro pakati pa abambo. Nde pano tufuna timfunse kuti Paulo akuyamulaso bwanji so abusa inu nanga ndiye paziyenda bwanji no ndi ntchito mwasankhidwa ayi. Paulo tati mukhale chete inuyo mama musankhuleso muzingomvesera azibambo ndamene azikwe papuputi paja inu muzingokhala kunoko nkumangoti ameni. Akuyankhula ndiye Paulo. Paulo jatu tamuona Yesu akuyankhula ndi Paulo tu Paulo tu timanchemera pompano isema tamuona Mulungu akuyankhula. Chote muziwe mtumiki wa Mulungu nchonena kuti tikalitenga Baibulo nchifukwa chake ino ndine tili abusa timakalowa kalasi zakafolo kumasanthula Baibulo. Baibulo lija timayenera kuti tilitanthauzire poyang'ananso context situation. Kodi nthawi imene zimachitika ndi zotani? Kodi kuti Paulo aziyankhula mawu amene zimachitika zinali za mtundu wanji? Mmene muja munali chikhalidwe chimene nayenso Paulo amaona chikhalidwe cha Chiyuda sichimalola atunda imene jatu azimayi kuti ayankhule. Azimayi anangokhala olandira pakhomo ndipo akhale phee pamene paja abambo akamabwera ndi azalandira ndipo asayankhule olokulalikira kaya ndi kutchali chakhale phee. Mukapita kwa Korinto kuja akufika kunena kuti ayi azimayi akuyenera kuti azilemekeza avale duku kumutu ndi chikhalidwe tu chimene chichakacha yawo chikhalidwe. Ndiye tikuona kuti pamene Bible jatu kulitenga muona kuti nkati chifukwa cha amene authors akulowesamo chikhalidwe wachiyuda akubweresamo chikhalidwe. Ndiye chikhalidwe chimene tikamaliwerenga amene amaziwa kusanthula Bible amachosa kuti ichi chinali chikhalidwe ichi chikhalidwe. So nakubwera kwa Yesu Kristu ndiye akubwera sopano kuzamasula chikhalidwe ngati ineyo muyawo kwathu tili ndi chikhalidwe chathu chimenenso mwina anzanga amunanga ndi achisena ndichosiyana ndi kwawo kwa amunanga.
Ndiye Paulo pamene akuyankhula zimezi akuyang'ana mu chikhalidwe cha Chiyuda. Yesu Khristu wabwera akumasula sopano azimayi aja, kumasula chikhalidwe ichichi. Ndi pamene tikuona ngakhale choyambirira Mulungu kuonesa kuti tonse tinalengedwa chimodzimodzi kuyambira kuchilengedwe. Yesu Khristu Mulungu pobadwa Yesu Khristu akumuzeresera mwanzimayi Maria abwesa chipulumutso kupyolera mwanzimayi, kuonesa kufunikana kwa nzimayi muchipulumutso. Kuchoka pamenepo tikuona ngakhale pamene Yesu Khristu waitana ma disciples, koma mukayang'ana ku Luka mutu 4 anthu oyambirira amene anayamba kutumikira Yesu ndi chuma chawo monyadira mokondwera ndi azimayitu. Ndipo kumafika azimayi chaposogolera nkumafika kuti kodi ambuyewa chimene akusowa pa utumiki ndi chani, ena nkumangosatira. Koma azimayi kumachita kuzowa kudziwa kuti kodi apapa mbuye wathu asowa chani, kodi apa tipange chani chakuti utumiki wa Yesu Khristu ukhale opepuka. They were too supportive ku utumiki wa Yesu. Ndiye timati tiziyang'ana mu mbali imeneyo, tisangogwira pongoti fa Bible tikamaliwerenga osangogwira verse ija kuti mukhale chete. Timayenera yonse kuyang'ana yonse kuyang'ana yonse imene ili kuyambira kumene yambira, ngakhale ikhoza kukhala buku lonse ili nkhani imodzi. Chifukwa chani amalembera kuti zimachitika ndi zichani. Ndiye Yesu Khristu anati masula sopano chifukwa chakunena kuti azimayi sopano lero tikhoza kuzuka chonde azimayi kumene ali kwa ndimvi. Sili kunati kuti azimayi wambayi, koma ndikuti amene amva mayitanidwe. Fa amenenso azimayi ali amene angoti ani si ntchito ndi utumiki. Ukamva mayitanidwe aja umachita kumva kukhala ndi conviction, kumva kukoma mu mtima mwawo funa kuwatumikira anthu koma utayima pachoonadi. Pamene mukuwauza azimayi amenewa kuti asaziderere azimve kuti ayitanidwaso, alipo azibambo ena amene amazati akawerenga 1 Timoteyo 2 amazamba muyang'ana nzimayi kuti uyangatuze chani uyu. Ndizoona. Mungafune kuwauza chani azibambo amene wawa kuti kodi revelation yake, manifestation ya mawu pamene baba akhale bwanji, mawuwa amasule bwanji kwa anthu ngati amenewa. Makamaka ndikuwauzawa ndi azibambo amene amaziwa kwambiri Bible. Fa amagwiritsanso ntchito Bible lomweli pofuna kumuchita suppress nzimayi kuti asaonekere mphatso zake, utumiki wake usaonekere. Taona ni pa Bible apa ndi amatenga kumene akuonako verse imene ya negative yomuletsa nzimayi kuti asatumikire. Ndimafuna ndikambe ndi azibambo amenewo asayiwale kuti Bible ikutiuza poyera ku Genesis pamene Mulungu amalenga munthu akuti Mulungu adalenga mamuna ndi mkazi, ndipo adalenga iwo chimodzimodzi. They were created equal. Panalibe chimene anasiyanitsa kuti kapena uyuyu waperewera yapa. Iwowo adziwe chimenecho. Lero Mulungu yemwe amene anakhulupirika polenga mamuna ndi mkazi kukhala chimodzimodzi alinso iye kuti akuyembekezera kuti ngakhale pa utumiki akhoza onsewa kuwagwiritsa ntchito chimodzimodzi. Mwina tinene kuti iwo aja sopano akanakhala ma supporters kwambiri kwa azimayi amene nthawi zina ifo chachikhalidwe. Ineyo ndi experience yayikulu andi mukunenazo ndizoona. Ine ndi nzimayi woyamba kuchitidwa udeni pansi sepi blante sinodi mbuyomu chifukwa kumene tachokera mboni ndino azimayi kusisepi samachitidwa udeni. Timagwira 1 Timoteyo ucha magwira amene ucha. Koma tu Mulungu adali wanthawi panalibe nkhondo ina iliyonse, koma Mulungu yekha ifa chisazitame kuti panali wina anali pasogolo ndi mikondo yake kapena kuumiriza munthu kuti koma kumwamba kunasegula kunavomereza Mulungu ndi wanthawi. Ndiye ndinaona ine masiku anga oyambirira ndinapeza ma challenges ambiri kwa basi. Choyambirira probation yanga inata almost 1 year and 6 months, 1.5 years. Muda kadikirira kuti probation inatu sina chitidwe udeni pomodzi ndi azibambo zanga. Kundipasa period yayikulu andione ndisinzimayi koma akwanitsadi. Ndiye kuona kuti choyambirira chali chibebeli chili reluctant kuti kodi amene hidu zoona akundipasa nthawi yayikulu ya probation. Kachiwiri ndikuonanso kumene ndimangatumikira kucha reception. Kuona be kuti pena mpaka na kumafika ena tichizicha kuti koma nzimayi angapereke ngonero tidi. Ena kumatuluka nchali chisingadi ngonero opereka nzimayi. Zochitika tu zimezo ena mwaona kuti atuluka sangaja akuti ife ngonero opereka nzimayi. Chifukwa chachikhalidwe chomwe chija chimene tachoka nacho mbuyo kuti nzimayi sangakhale mtumiki sangakhale mbusa. Ena kumakhala so azimayi anzako so chodabwisa so kwambiri. Iwonso nkumaseka oyambisa so ndi nzimayi sanga.
koma azibambo panafika pena pamene sopa anavomereza andi ndimayamika pano pa utumiki wanga ambiri amama ndichita support ndikapita kumpingo mukaona kuti ambiri ndi masession kali azibambo ati komano timayenanso kwalimbikisa azimayi amene ali ndi kuthekera nawonso azitenga ma position a decision making ngati ku executive kuja ndiye timati tingonena poyera kuti ngati alipo azibambo otero nthawi yakwana tiyeni titu si uyu moderator wa CCP Blantyre Synod amene ndiyang'anira chimozimozi abusa achikati onse ajatu ali m'manja mwanga abusa achizibambo onse ajali m'manja mwanga ndipo ndi anthu amenenso aulandira bwino utumiki wanga ndipo akundichita support. Mayi paliso nkhani inaso imene imazakhalapo za tchalitchi ndi ndale kukhala ngati pena pake anthu kumadabwa kuti kodi sugwira ntchito limodzi kapena wina kukhala ngati akugwisa ntchito nzache ncholinga chokuti wina akafike pakuti siziyenda bwanji church and politics. Mwina choyambirira tinene kuti tikakamba za ndale aliyense ngakhala atakhala mbusa amakhala atakhala ndi chipani chimene watsamira eti tinene zoona koma ife amene tayitanidwa tikhale anthu osamala kwambiri tikutumikira m'matchalichi mwathu muli anthu azipani zosiyanasiyana. Mbusa amene ali ndi mpingo akangofika pozoonetsera chipani chake wataya Khristu ndipo wapha mpingo. Ndipo ndinene molimbika kunena kuti ngati alipo azibusa amenewo amene amazionetsera mpaka na kumafika poyera kuzionetsa kuti ine ndikuyimira chipani chakuti, komano lero achite review mayitanidwe yawo ndikumuuza Ambuye kuti ndinatayika. Ifaja anayitanidwa kuti akhale atumiki owachita lidi anthuwa kuchipulumutso. Kaya azipita kuzipaniko koma zipanizo zimene akupanga kumene akulowerako tionetse kuti mbusa asataye focus azionebe kuti anthu osewa kaya ndi wachipani cha mtundu wanji kaya ndi wachipani cha mtundu wanji ayende nawo limodzi. Chikakhala chalichi ndikamba machalichi ena onse ndiye kuti pamene boma lilipo limene lalowa mosatengera chipani chalichi chimayenera kuti chichite support. Tikukamba ngani za zitukuko kaya uli chipani chimenecho kaya suli chipani chimenecho koma tikuyang'ana welfare ya anthu akuyenera kuchita focus pa chitukuko kuti welfare ya wina aliyense tiyike pa center ngati mpingo mogwirana manja ndi boma limene sopano likulamulira mu nthawi imeneyo. Chabwino mawana kukhosi muyankhula mawu pang'ono. Mawu omaliza ineyo choyambirira abusa ndikunena kuti ngati anthu amene tayitanidwa tikamati atumiki a Mulungu sindikuyang'ana CCP Blantyre Synod yokha koma konse mipingo yonse imene tikuyichula mayina a mtundu wanji tonse tiziwe kuti Yesu tikuntumikira ndi amodzi. Palibe apapa kuti tiziti kuti iyawo ndi ena awa ndi ana tonse tikuyenera kugwirana limodzi pa utumiki uwu. Ndipo nditokoza abusa ndinetu wa CCP komanso ndinu mtumiki wanga sikuti ndi wa CCP koma mwadziwa kuti ndimuyitane moderator wa CCP Blantyre Synod chifukwa cha Yesu mmodzi amene tikuntumikira. Ambuye akudalitseni. Kachiwiri tisamalire mayitanidwe athu amene watiyitanayo amene iwe tipasa udindo woyang'anira nkhosa m'malo mwa iye ndipo utumiki utiukire ndi mantha. Tisalowese chibwana tiyeni tiyike pa center welfare ya munthu ya uzimu. Ndiye mawu omalizira kwa azisogoleri kwa azitumiki wonse a Mulungu kulikonse kumene muli koma muutumiki tisalowese chibwana. Abusa a Edna Navaya a moderator a Blantyre Synod kutifikisa kumsiriziro kwa programu yathu ya lero ya Tikudziweni. Ndathokoza abusa. Ndathokoza mtumiki wa Mulungu. Fikira sabata ya mawa pamene tizabwerenso ndi programu ina ya Tikudziweni ndikuti pitirani kuonera ma programu otsatira pano pa Times Television TTV mwakomanonse.